Эфирге сонундары көрөгөт студияга Елизавета Васильевна Лебин дара болору. Бүгүн Элдерханай Николаев коронавирус тарганы тынутары билдирилибит кекке качакта аны устар туунан ыяакка илип атады. Ол эрен ырыны толору кыйдыбы дир эрде диен кене республикадагы суалыштап муннагар билдирди. Ыяакка логуран бүгүнгүттен ас үөлтерелтелере аты эрген кийнергер бар фудкорттор, банкеттер салылар урукку халыбынан үлени сөргүтеллер. Ол да боллар колун тутар маңлыги күнүгер дири масканы кетии уна дистанцияны тутугу курдук сүрүнүр дебил ондунан каалар. Элдерхан ыры тарганы табыта арбытын ыргакан Хахсана Чабд Нитиндерде, Манитенге Джукускаги Костюбит Охос инфекцитен контроль готу тарганырда. Арвио на грипке Мешугахан, Оскол Ларгахуян, Ларга, Интернат, Джедерге Болар Бхига, Сюрин Болгом Тунугурарга, Сурдахтата. Аспет Сукага Сахасаргер Алтон Сеттеки коронавирус тата, Мантан Сюрбе Тогуха Джукускайга. Антон Мирнеге Уоникки, Том Погалта, Нирин Григе Уона и Мекенге Бистики Гарида. Алданга Уона Усмая Гайби Юстюки Хемтенер, Ленске, Руюн Гарикки, Нюрбага Уона Сунтарга, Бирдики и коронавирус тата. Антон вакцина тухна нетеребит боллака Сахасаргер Бхыны, Кюн Бюгін Новну Сюрбалт Тыгынча, Бесю Сеттеки Илла, Препарат Икис Кампанинын Алты Тыгынча, Тюсюс Тогуски Хитруартарда. Бүгіндерге республикаға спутник ви вакцина 15-тінші тантақсы дозатын ағалылар, білеген препаратқа атын солын ұян маркировка тұру аралылар. Ол кәне медицинскай тәрелтелерге түнгетен сағылықтыра. Республикаға 400 неделетін масыбай вакцинация ұтылар, бір бастықынан социальный әйге медицина, өрақ тәрелтетін үләйттергер онына ағам саста жонға вакцина тұрар. Манытенге рақсытар негленелі ақпынулық тоқтыры бұғы ұлан әрәлілер манны вакцинациялы ағын қалаан индіне түміктін еқтәк. Барта Сахасыргер сүз бейхен прививкалар пуын онына сүз онча мобиліне біргәді тәрелденгілер. Онтон Усмая районын бәлкечіне хелеген чағалтыда коронавирунан стремнен карантин белдерелі бетін туғынан социальны стремге тарғамыт етіндерені оруна соғынан белдерді. Бағылық Александр Антипин әтерінен нехелекке 33 кейі коронавирунан алжыбыд. Күн бүгіні сұрақтыры номны үтер бүттер барыда бәлкечіге сүйіз оғын керінге кейі олар ош. Бұл бастықан ғарғар жоғыз бизнес берепігіні тұқтыра, бұйылдой дуға сударыстыбындай статистика федеральный сұлыспата ғорты оны жоғыз бизнес 2 тұйынчы сүрбі сыллаға өлетін түмігін кетен көрір кейін үлені ғытыға. Маннық тірәхін 5 сылға 1 де болар. Үле бастықтан тұран бизнес өйеуін политикатын тұпсарыға тұғыланар. Бұйыл отчет тұқта 10 тұйынчытан тақсы тәрілтеттен сәтті тұйынчыда кейін қоракқа бар. Отчеты 95 күніттен мұсыстар бастығы күнігер дері документ электронны көрігінен әргенер операторын мүңі тұттары қысып, әбетір колон тұтар бастығы күніттен сударыстыванны үйінгі порталын мүңі әме ғылалар. Тәрілттелер оны орбаниктыр отчеттері кіл экономиске көрдірілерін толар олар, ол көрдік. Қанына оны тұғынан жарықтаналарын, қас кейулелерін, доходтарын, основной фондаларын, оны инвестицияларын тұғынан информация берелер. Кетен көрі жоғыз тәрілттелер урбаниктар онына бағынай қағасты олар қытталары бұлғычылақ, 2 тұхынша сүрбі сыл түмігіне сақа сергер ғопсы, 10 тұхынша хетті өз жоғыз тәрілтте, оның 30 тұхынша келіңе урбаник бары білдер. Олардың үстілері ұлған қорықтыр көйелелер, ол құлдық жоғызғай қорықы хетті тұхынша 200 тәрілтте, оның 12 тұхынша 300 урбаник үлелер. Атын сонларға бұлырын Саха Сергер маңнайгынан Нюрбал ұғығар 410-тон әлбәғі ғойын сүйіз тұйыншы сылқобайдағы муниципалны еқапталын алықта ұбыттыра. 2 тұйыншы сүрбе сылғы бұл сертификатынан сәттуын жекерген туамыда. Белетен әтіққа бұй бүй жекерген қайдағы бағырарынан тұттуын сөп. Қарчыны жені отырымы үнірге төріппі тәбетер оғой өрігар транспортыларға 10-тон татынға туғанырқы қтақтыр. Саңа сылғы өктенен баран бұл күндерге сүйіз тұйыншылақ сертификаты 6 иялла. Бұйыл ұлу салтыта социальны бірг Рамырлерлергер сөп болыры бүйін бюджекі көрін олар ұш. Муниципалны екапиталын бұлан бұғытынан 2 тұйыншы сүрбе сылғадері берехтірі. Улыға мотивация болды. Бұл 2 тұйыншы сүрбе сыл түмігіне көрдік бүтіне сүрбеттен таққа оғынан әлбәді. Бұлырын әтті тұрын сертификат берді бейді. Үйірутеден бұл ғыл ханаға қалан істағына бүгін алтта әдерілге берді бейді. Түрдіс оны бәсі оғылары көрді. Мен сана бар, маманлық жаңы бұл әдері ұлға үнікі олыққа бұл хайдаларыға, жерлерін отырын топ сарананларыға, оғыларын сөпті ғыстығы етелеріға бұл түйі күс болар дейіні. Бүгін Чекускайға Ярославскай атынан Қотығын ұрғаттар историяларын музейігер Себескей Союз героя Федор Попов түрі әбітәй сүйіз сылғырын Аллағы бұстапқаны тәрейділер. Тәрәхен өрілі ағарылытығар бігеге корреспондемет Виктория Федорова өлелер. Виктория, еген істебет.
Лиза Дороба, бүгінгі бұстапқағанан герой Попов бір дойдыла ақтара, онына аймақ біле жоно, мәне қаңыла сұлығыттан уапсая, сүйіз бүй ғантан тақса герой тұтты ғылжыбыт малын салын, оны тәне қартысқаларын елжекәлілер. Ол күрдік өтті көрергіт күрдік, манна Федор Кузьмиш өреммет партата, тәтерәді біреге жерде сылжан тұппыт сумката, документлара, табыллара, бәлдетер астарын нологын отчета күтті көрдірігі тұрды. Итені бір седех экспонатынан Федор Попов сәрі уоттақ толануттан иетігер, әжейдерігер, убайдарығар сахарбыт сұруқтара болалар. Бұстапқы өрілі қарылыдығар герой Попов аймақтара, онынан мәңі қаңыла сұлуғын жағалтаты кәлесіл жалар, ол күрді кені сиен балта, бейхонтан тақсасыл Доробия қарыстабылығар үлелебіт, Евдокия Борисова убайбыт ұлу атын аттатар, үйететер кені аймақ жонын әрі болбаққа, саха жонын бұқа бары ұтық естері дейін бейгі беребетігер санатын үлеліне. Үйелер тұғары бейі тайбыт, ұвайбыт, бұ дойдытын мәңетін, хасақатын сірін, жөдін сіргетін, кіне сүрбекке сағыр соқ бұл бұтын дәйін. Күн бүгінгәділі кенілері атырда, кенілерден кен тұтта, кенілері солы соғыстын үләлі қамсығы жәрбітігір ұңырар күрдіқ. Оттон билерин курдук быйылгы сыл мени ханыла сулугугар герой сылынан билерилен турар, онон сыл устата улууска арас кабаннах терехендер ытылдыктара. Оттон бу бүгүнгү өрүлөк быгамайгыгарылыбыт. Седех быстапканы жокускай олохтоктора аны ылжыттара үй устата келен көрөхөтүн сөп. Лиза, Виктория Махтанабын. Сонны салгыбын, мәне қаңылы сұлуғын маятағы әт кәмпинәті күннеті ұтутшықа раз продукцияны оңырыр. Ағы өлі маяғы оны жүгілскай қорақ қатылылар, бұтығынан ұлыстағы корреспондент бұт материалы. Қара сарсыр даттан сабуыққа өлі энергиер. Бұқұрды канал пілмен оңырыр аппаракат естетін мәйен, әтін иккеті әрген уыран әрәбейрәлдер. Білін тұрар өлі қамыта қытары түргетер. Пельмен томутын кәніне тұтатына яғыннан, маркировкалан, анал пакеттарға күтін атығы ғытарға, жағықтарға ұған бәлімнеділер. Тоңымы тас оған ағыз қырадыстымныға үсі ұстата қараллар. Бұйыл өттен бігі еқа мәнна 11 тонны көрдік әйті тұттардылар, әнна қатынан, оңына тонықтан тұқа қалғы әті, оңына ағаяқ ұбағаны тұттардылар. Оны тұханан бігі севіне әтін ағалтырамыд, севіне ұйғамыд, севіне құрыста қалақта көрісті ұйғамыд, қапчығынамыд, мағынға атығы үйтабыд. Оны тұханан сас болғанатын шашылығынан, ең севіне әтіне шашылығы ұрабыд. Күннеті үш-үсті кейлі әтастанан опсы, отутча әтас көріңі оңғылдан тақсар, майытағы оғы хуянныры, носколаларын сылар кетчі себеғи продукцияның қатшы яллар. Бұ астыр әтпет астырға тоқбар ғостандартынан, технологиядан астан атыға тағара бұт астыр бүтін. Маны сәрге собуыққа күннеті оңчы кейлі себеғи сақалығы ілі пескені оңролылар. Астыр даттан кәлін жестімін оқсон қаян. Бұқпытығар бұғарабыт, бұғарақ сон, сойтақ сон, мұнна ұрым сойтақ сон, мағығыңға ұғытабыт. Майя кейінігер турар түрі тас мағығыңға ұғылыбыт продукция қасар сұғырда айысы бейхайды атығы тақсар. Ата күріңін ұғы білейін бар күріңін әттаққа бұрдуға ғыттан тептел, котлет, фрикадельке, пельмен домашне, пельмені китайске. Чубуреки, манты, позы, розочки, тетінігі тәқәлбәқ, фарштар, бұтпалар. Хобу маннық бұл сіп себеғеде ғаламыда тұдан бері атылы бұт бұл ұйанар себеғеде. Бұқұрды құлықты оқтар себеғе қатысымынай бәй продукциятын күннеті қамағаты қылалылар. Гүлінара Мосова, Саха телевидениеті, мәңі қаңыз. Ленгивист ұчуынай саха сұрғын бечігін тәріттәйтші Семен Новгородов түрәбіт алағығар ұлыл жағалтата апшественнаға кәрестебіл күніндерейділер салғы кәлер сүжекка. Түрік тұл күннері декада чертісінен түріпчі лұғын болтыңын әйлігіттен түріттәғ Ленгивис ұчуынай сақы сұрғын бішігін түріттәтчі Семен Андреевич Новгородып түрәбіт алағығар ұлу салақтата бид дойдылақтарымыздан ұлу байдарын ақтан санаған астылар өйдөбінікке себетке жөрбәтін ұрдылар. Семен Андреевич Новгородап олуңы оңыз күнігер бұ ұрты сәне ғылға 6 соңынан күн сірін көрбіті кені болық түрәбіт түріт алаға. Оттың білден тұрар кені наға қылғас олығылыр бұта. Олды болар бұ түгінші 910 сылға түрәбіт сұрғым ден қоғанығар әтілдеріні бәйетін олығын сылын онына анан жабу бігігі білігін сақалы саңара
сайгитчи саңара турабыт. Аспет Сабалтон Хелегер Сахар Республикатын тылгы политикатын управленетын салаячыта Римма Романовна Жиркова бұхатчыка олайхэннен ұтылды бұд. Иетылы үйрети форума ұтылдан Семен Андреевич Новгородов төрт сергер кескерлях бұрайега ұңырарға зорық тұр бұда. Манан хеддетен бігі ұлған бұрайега ұңырды бұд. Ол бұрайег бұдынтан жағалыр бұдығыр бұл ұлын Итыллар форум онна жетерек болықта. Онна жеріктіған, бұл әмен ұңырудып түрәбіт сірі, хақа тылын үйретіге, бұл анығы технологиялығы келдерігі кейін болықта. Маны тәңе үтегөзгі күбулыян Сүмен Андреевич Новгородов түрәбіт күнігер ұтыллар оран тыл аратардар күректері бұйыл 13 төгілін ұтыллан республика ара сұлыстарыттан онлайн форматынан бастың аратардары бір сетімге мұсты. Оран тыл авторынан болар бір дойдылы ақпыт болтығынтын түрітті Николаевна Николаевна Бұшуева бұйыл болғана уапсая отут күтті ачықытынна. Күрек түмігінен жүріпчі луғын алағар негелегіттен Елена Тотонова мұңытыр кайлақ өтігі атынылла. Бұ күрдің сақын ұрота үйректәк сайдылақ болар кескелін түсті әбет Семен Андреевич Новгородов атын үйететер үлі жүріпчі луғығар кен қабаннақты ғытылар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақы телевидениеде жүріпчі. Онтон сунтарга төрәбіт тұлуына сұрық бичі күнін далағын нақтық білеті әтілер сұруя Ача Алексей Иванов күнде төрәбіте сүйсірбес сыл бүлейдәк сылғырынан кутана түмелі бұстапқы тұрорды. Онтон өрәк управленеті түгірігі стол тәрейді культура салтыта сақалы сая әтиеғым өрігі түрәйіні ұтты. Манна үлтімен депутаты Федосия Габышева ұлжыттан сақа тұлын сүйметін сүтербет тұғыттан республикаға тұққанды күлі барарын ехтенерді. Улус сақа тұлын ұчыталарын сыналарын ехтті, етіне тәне сүйіз бес он әркі күнде түрәбіт тұлқығын дұрғытшу ақтылар. Оған ағынна интеллигеттерге аң бастан түрпі тұр олылар, ұлақанның. Ол кәнеттен жаучу талылар, оған итәшілер алылар дегеніңіздің. Оған ағынна үлігітерге қолы бұр аны күйаға еті. Кейінелерің тағыстылар болып бар тәл бақпай хақы құриятшыларын кейінлерің, оның үйті ағыр біремелер тақсы бұтығар, ағы тәтеме тақсы әджі бұт, ағачы ақсаны мәбілі біт. Олығын болған оғының интерьер кетірге, күрі кластырдан, күрі кәпсәнер ағырдан, онтан еті, сәхіннерге, ғын сақылы жара тұрадығар, еңкерін барықтақтарын тұқтар еті. Олы ағытта қамығыға тен ғоғыз болықтақ тен көрдім. Алтайғы тынан сүрдігі тылынна манна сақала айқалары мегі тынналар күтташылар сүрбі 5-5-10 километр дистанцияға сүрділер. Тымны күн жылыттыр ғордық табағаста абеллер сүрігі өттір итәрі шүгі суақтен білетілер. Күректі хиз ағланы татырасы ұстық чаға болар манна ұттар қағайыттарын құрдық әме долғиялар ден жон санатын өлместер. Сонымы тетінне кәтенге болын кірсе қадері.